I won't read you your wrongs or your rights. The time has gone. I'll tell you good night, close the door. Tell you I love you. I'm not your son. You're not my father. We're just two grown men saying goodbye. Now
Na ba nangyayari ang mga bagay na dainyato pinaglalaoman, mga baretang pinag-uurulayan, mga detalyes na gusto nyatong maaraman asin malinawan, dai magpahuri, makiaram, magantabay, magdango sa mas pinakusog, mas pinahiwas na serbisyo publiko. Ini ang istasyon kan mga katandunganon. 88.7 Radyo Uragon. Radyo Aldaw bangging nakatutok Perming inaabangan mga paborito kong DJ. Preskong mga bareta, musikang magayuno, kurang hanggang sa aki, talagang mga maugmaon. Oragon may kulitan barakakan. Oragon komentaryo karantahan. Oragon Basta daina. Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Ang Radyo Uragonan mahatod asin sa Indo mataon. May mga ba Good morning! kaya tumutok na ang radyo kan mga Bicolano. Ini ang paborito. 88.7 Radyo Uragon. Termina nakatunin sa Radyo Uragon at sa Indong Alternative. Oy, once again mga kabayan, nagbabalik Nagbabalik ang tambalang Lawrence and Skylon. Maray na pagka-morning. Siyempre mga kababayan, kaibahan tango niyan si Miss Beauty and Sexy. Maray na pagka-morning. Good morning, mga karadi Oragon, and good morning, partner Skylon. Ayun. Mga kababayan, ini ang bagong tambalan digdi sa 88.7 Radyo Uragon. Ini ang Ratsada. Uragon Ratsada at iba pa. Garo di ka nakasabay, partner. Otro ta. Otro, saro pa. Ini Ini ang ang Uragon Uragon Ratsada at iba pa. Ayun, nadali pa man gila yun. Oy, sa mga nakatutok ko niyan sa 88.7 Radyo Uragon, Gira Katanduanes, have a wonderful day. And siyempre man sa satuyang Facebook Live partner. Oo, sa Facebook Live, gero magayunon ka dyan, partner ay. Ha? Dati na. Dati na? Dati na. Dati na o dati sana? Dati sana. Ayun. And partner, pasalamatan naman sa tuyang IT and technician, si Bro Jim Rafael and si Brother Herbert Bautista. Ay. Bautista. Gabway. Gabway! Nagiramduman ko paano si Senador Herbert Bautista din nakalawan. Bigay mga kababayan ha, kung may mga importante ka mong impormasyon na kaipuhan tang ipaagi sa pagratsada, mag-text lang ko mga kababayan sa numero ni Skylon Suplig 0928-622-1936. Sa imong partner, anong numero mo? 0916-340-5190. Ayun. Mga kababayan, mga relevanteng issue, mga kaganapan, asin iba pa, sa laog, sa luwas, kan sa tuyang nasyon, regional and local sa tuyang pag-urlayan, hindi sa Uragon, Ratsada at iba pa. Oy partner, balitay daw kung nakita dyan sa mga ganap sa Garo. Kumusta partner ang supply once again kasi tuyang kuryente? Ngunya na medyo naglalaog pa partner, nasa masabitang summertime pa kita, medyo mainiton pa partner. Yes, pero aram nindo, mga kaisla, hanggang ngunyan, di pa man syempre kita nagkulang ki supply. Yan ang hanggang importante. ngunyan, Yan ang importante. Sufficient pa syempre ang supply ka na kuryente na naghahali
sa Sueco. Ayun. Ibig sabihin, partner, sa pag sinabi mong supisente, garo yan na kang nakaaging Mayo 9, supisente ang supply. Ha? Syempre. Oo. Pero Baka usan ng sufficiente, not only sufficient, Mhm. igwapan, syempre, ning reserve power. Oo. So, di, partner, sobra pa. Ang biyataram ko, partner, so supisenteng supply, partner. Igwa pa. Kailan, Sa partner? hiling ko, ang Mer- supply ning pigataramong Oo. nakaaging Mayo 9, igwa pa yan. May So, mga nagkulang yata ni supply partner. Ay, igwa. May pigurukom yata ni mga leader partner ay. ang sabi da, Ah, kaipuhan palan, pag nagboto ka, Oo. pipicturan mo ng una na Ayun sigurado lang. talagang bubotohan mo bago itatao sa kwarta. Ara mo partner, sa dangog-dahog ko partner sa ngayong paglibot-libot, saro yan sa naging negative kay Congressman Hector Sanchez. Dahil sa paagi yan, Vice Governor Buste Kuha, ang presumptive Vice Governor, and siyempre, incumbent governor. Dahil problema, dahil duda, talagang masasabi ta, mga incumbent, hindi mo da makusugon, mo da sabi ta na nga ni, medyo iba man ang dating kang appeal kay ni. Yes, Pero maga duman naman po talaga. kay Congressman Hector Sanchez, garong nag-igwa talaga ning problema pag-abot sa distribution charge. Bagiwan siya ng Oo. kuryente, distribution Oo. charge. And, Ano ang charges? Ang problema po partner, may mga ang naging problema talaga partner duman, yung system lost. So system Oo, loss, ikaw, nagkawaral, hain daw, so Ang- na-loss talaga. Ang paglaom ko partner sa tubig sa nabuda sa kuryente na apply ang system System loss loss. na yan. Pati pala partner sa Taraltagan. nangyayari Ay, ano plan man ang system nangyayari pala niyan mga kababayan. Say man talaga ang say man talaga ang magibo na picturean man nindo ang Oo. sa indong balota bago itatao nga ning makasiguro na maboto. Ay, Kalokohan yan, mapapreso ka mo. buda ba ko lang partner yung baging moral kan sa rong kandidato, grabe ka deprive mo na. Yes. Maski sabing nagresibihan ki gratifikasyon, dapat irespeto igalang pa man gila yun, yung sagrado niya Nagka-problema sa nanaltag. duman talaga I sa- don't think na duman sa nagtao. Oo. Nanaltag ini. Oo. Pero Pero bako man lang na bako lang na leader kasi ang leader tagalista yan. oh. So, So, talagang nanaltag, in iba charge. man ang nanaltag. Oo, Kaya mga nagkigwa kababayan. ng system loss. Ayun. Kaya duman sa mga nanaltag tabi, pahit sana ka mo yung mga system loss dyan. Bahala na ko magpaliwanag sa boss nindo. Pero partner, ang birak partner sa monitor ko. Maski nga ni daining pirinonan buda balisungsong si dating Congressman Cesar Sarmiento garo dakulon pa manggilayon ang sa iyang nako adigdi. Yes, naboto. Oh, sabi kan iba kung medyo ini talaga bako ining system lost. Talagang totally brown out ini partner. Talagang totally. Nagkaigulan ning system loss talaga kay Congressman Hector Sanchez. Duman kay Mayor Leo Rodriguez talagang masasabi ta nga Sufficiente. maray sa mga kable partner. Garo 69 kb ang Garoso linya ning Oo. ning NPC ang ginamit. Oo. Sige mga kababayan, napapag-usapan lang kasi kaya mga kababayan, baga luwas na dyan sa kunya. Grabing mga mensahe, mga text sa tuya, nabo taman basahon in public because aram taman, magdadagdag lang sa kagabatan ng payo kasi mga sabitan ng day pa naka-move on. But by the way mga kababayan, bago yan, kuwaon tanong ko na ang mga dugang na istorya report sa ano bang mga report diyan partner, balitang anong adyan? Ay inutunta ang balita ka na Sueco ang supply ng kuryente dahil napaka-importante kay niuya sa tuya sa Isla Catanduanes, at least aram ning gabos na ang total power available iyo po ini sa kuryenteng total power demand iyo po ini sa kuryenteng pigagamit nin dugabos digdi sa Isla Catanduanes uminabot sa 11,514 kilowatt. Pero po ang kayang i-supply na kuryente na naghahali sa Sueco
is 12,520 kilowatt. Kaya igwa pa po kita ning reserve power Mhm. na almost 2,006 kilowatt. Ayun. So, nangangahulugan, klarado na supisyente ang supply ng kuryente Ayun. na nagahali sa Sueco. Ayun, And mga igwa pa po kababayan. kita ning other plants total power available, hali po ini sa National Power Corporation. Mhm. And gagamitin talang ini partner for emergency purposes. Igwa po siya ni reserve power na 8,600 kilowatt. Ayun, mga kababayan, maliwanag yan na supisente ang supply ka na Sueco na kuryente. Di kita magakulang. Magadiferensya na lang yan minsan sa mga linya ng kuryente or kung may mga tuko, may mga amid, may mga gamgam na pwedeng magkausa ng pagkuyan. Power interruptions. Oo, power interruptions mga kababayan. Pero sa supply ng kuryente sa Sueco, ayan, ang tagapagtaram na ng Sueco ang nagsabi mga kababayan na supisente kita. May nadadangog kita mga huring-huding na kesyo tuminas ang sa indang bayad ngunya Tuminaas. singil sa kuryente ang sa indang power Mhm. bill. Pero buta pong ipasabot na nagpasabot na po ang First Philco. Catanduanes Electric Cooperative, ang Philco, na mataas man talaga ngunya na April, magpuon ng April. Almost siguro pila ito. So sa mga residente 12 point something. Ang biyata mo partner, mataas ang singil. Ang singil. Aha. Ngunya na po ito pigpa-implement na Abril. Alam So mo- day na po kamo magtaka na mataas talaga yan. Aram mo mga kababayan, ako may sikreto ako dyan. Kung gusto ndong maaraman, may pang-counter dyan para yung pagtaas kan singil, pwedeng i-counter dyan na pwedeng mababaan. Mhm. Ikaw yung pang-counter dyan mga kababayan. Gusto ndong maisihan? Ini, totoo ini. Dahil ini sabi ni Duterte, totoo ito. Totoo itong sabihin Sige daw, ko. arin man an. Ang pang-counter mga kababayan, halimbawa, nag-anunsiyar ang Philco na mataas ng singil because ang pagtaas ng singil, bako man yan kapritsyo ng Philco. Yes. Kuya niya ning ang ga-approve ka ERC. ang Energy Regulatory Oo. Commission. Pero kung gusto niyo mga kababayan, may sikreto po diyan. Si Skylon para so ika-counter ta para so taas ang singil ning kuryente di ka mo tamaan. Anong paagi? Simple lang mga kababayan. Sundo niyo itataram ko. Now, pag naglangkaw ang singil ng kuryente para di ka mo tamaan, bawasan nindo ang sa indong paggamit. Correct. O, yan ang Tama. pinakasekreto partner. O Pero- halimbawa, nag-aircon ka mo, mag-electric fan lang na ka mo. O halimbawa, nagagamit ka mo naghiling ka mo balita ng TV, mag-cellphone lang ka mo, ta sa cellphone, adyaon nagabos mga balita. Kung halimbawa, nagagamit ka mo ref, oras lang na halimbawa kaipuhan nindo, halimbawa banggi, may kaipuhan na may kinakaipuhan ka mong na day malapa. Okay yun. Pero pag abuting morning, pwede nyo man na dain nindo isaksak. So, ibig sabihin, mababa ang sa indong bayadan because yung gamit, konsumo nindo, mababa. Yan ang sikreto, partner. Pwede man Oh. na kung ga-aircon ning banggi, ang ref isaksak ning aga. So, Hmm. pag banggi, naka-off dapat ang ref, ang aircon ang magana. Pero partner, ako, gasaksak ako banggi. Ha? Di ako gaprasaksak Iyo. yung aga. Pero partner, maray man minsan gasaksak yung aga, yung hirimbutan na saksak. Mas okay man ito. Arin man ang mga hirimbutan Oo. angan. Pati kuryente, pinaghihimbutan pa. Ayo, siyempre. Ay, inay. Oo. Iba na Oh, mga naman. kababayan, araw ka ng sikreto ha. Kung gusto nindong ko yan, it's a matter of proper management sa paggamit nin kuryente. Minsan kaya kita, maski di naman kaipon, halimbawa ilaw, maski di naman kaipon ng ilaw, napasipara ta, sige pa ang laad, doble-doble na. So kaya, naturalmente, naglalangkaw ang sa indong bayadan. So Pati kaipuhan, yes. maging wise ka mo sa paggamit ng kuryente. Nakatuwang pa ka mo sa satuyang Philco. And di ba nga dapat may preservation kita permi and reservation. Oh. Conserve energy na pigaapod. Ang mga plug nita, yan ang mga outlet, no? Kaipuhan, i-unplug nyo ang permi. Lalo Dahil pag nakasakta naghali kung ka mo sa daimaning, magamit ka yan. Buda iyan pa ang saro na kakos Mhm. ning sulo. Ayun. Pagkasulo ning harong o kaya business establishment. Ayun. And yung mga nasa opisina man kang gobyerno, Yan, kung dapat bako man lang magtipid. halimbawa break time, dapat kung pwede i-off ng unaan gabos na kuyan.
computer or di man dapat nakasavean sa gubos ng mga files. Ang iba kaya pagkatapos pagkarakan partner, aduman sige na Facebook, sige ang garamit ning kuya na luwas naman sa duties and function kan sa indang trabaho. Kaya duman partner medyo di ba pakiaram kay sinda mala ang gabayad gobyerno. Minsan iyon ang napansin ko. Oo. Pag sa gobyerno, Kung di malasakit. baliwala lang. Oo. Ding malasakit sinda, hayaan ninda lang na nakabukas yan. Oo. Ayan na minsan mga kababayan ang saro sa mga dapat ang kuya nun ituwid ano? Pagirumdum sa naman kan programang Oragon Ratsada at iba pa. Sige partner, abanti kita maliban sa balita related sa energy. Ano pa ang pwede tang maibalita mo diyan? Karong nabanggit mo may mga health news ka diyan partner. Ano ang mga Yes, buda kadelikado kan sitwasyon, pero maray nga ni ta bako inidigdi sa Pilipinas ini man sa ibang bansa pa. Oh, pero sa luwas. dapat maging maging vigilant kita and kaipuhan tang mag-ingat na day ini makalaog digdi sa satuya sa Pilipinas ining pinag-aapod na tomato flu. Guaman palankan kamatis na flu. Tomato flu. Tomato flu? Tomato flu ang apod. Tomato flu. Symptoms, treatment, precautions, all you need to know. Delikado yan, partner, kasi pag may tomato, so masurunod niya sa mga ibang ano diyan. Ingredients. Oo. Delikado yan mga kababayan pag siringa yan. Ining tomato flu, partner, na-detect ini sa Kerala. Kerala is an identified fever among children below 5 years old. The rare viral outbreak has infected more than 80 children in Kolom district. Here is all you need to know about the mysterious disease. Hamak pang mysterious disease, partner. Sana din makabot outbreak sa Pilipinas. Kaya sa Kerala, outbreak ining tomato flu. Nagkaigwaning panic ining Kerala's Kolom district pagkatapos ning ma-detect ining 80 mga aki na nagkaigwa ka na tomato flu na ini. The spread of the rare viral disease is keeping the Tamil Nadu government on its toes, and a medical team is carrying out tests of those entering Coimbatore for fever, rashes, and other illnesses at Walayar on the Tamil Nadu-Kerala border. Siguro, no rin dyan partner, mahapot kita ni mga doktor kung ano Kaipuhan tang magapot sa mga doktor. Sabihong kayan. Ang sintomas palan kaini kang pinag-apod na tomato flu. Parehas daw kang chikungunya. Pero alam mo yung chikungunya na so garong ko yan, nagruluya ang gabos na ginhawa and namaraga tapos pag-touch mo ang skin niya, makulogon. Yung magayan so sintomas kang chikungunya. Tapos ang pabalik-balik na fever. Iniman ang tomato flu na ini na pinag-aapod, igwaman siya ning high fever, body ache, joint swelling o namamagaman, and fatigue. Ini sa Kerala pa lang ini mga karadi Oragon, wala pa man di sa satuya sa Pilipinas. Pero sana man lang bago man ini magpunta din kung bagi man ining si coronavirus, magpaaram lamang. Tanganing igana naman ning bolong o kaya vaccine. Magpaisi lamang. Pero partner, speaking of vaccine partner, nagirumduman ko ining bagong ipinaluwas ka na sarong aldaw partner na kung saan pig-analyze ko, mga kababayan bak o doktor. Pero di taman pwedeng sabihin di tama sabutan ang sa indang mga kapaliwanagan. Ini partner, because nabanggit mo regarding sa mga health related partner nagkaigwa partner ning kuya na pag-anonsyar ang laging handa public briefing na kung saan partner sinabi ni Dr. Ron Jean Solante na base sa incubation period kana COVID infection mula sa puon sa exposure hanggang sa inot na simptomas magabilang subuot ning 5 hanggang 7 aldaw. Kaya kang nakaaging kuyan partner, pizza Jess, ano ngunyan, pizza unsing ngunyan. Or aram mo mga kababayan, magdangog tabi ka mo Igwas hindi ipinaluwas, and pig-analyze ko ini. Ini partner, magkomento ka partner. So garo bagang ang nangyari, ralansihan. Ini mga kababayan, this is my personal opinion. Sabi ni mga kababayan, report ini sa PTV4 sa Manila, Radyo Pilipinas Manila,
na kung sain mga kababayan, ini ang sa indang sinabi ha, kan laging handa public briefing. Ang sabi digdi, sa tagal, basahon ko in tuto and kukomentaryuhan ta. Sa harap ng napakataas na exposure ng marami nitong nakaraang May 9, bunsod ng pagsisiksikan sa maraming mga lugar na butuhan, nagpapaalala ngayon ang isang infectious disease expert na posibleng mag-reflect ang sintomas ng COVID-19 sa susunod na linggo. O, take note ha. Take note, partner. Ang sabi niya, nitong nakaraang May 9, bunsod ng pagsisiksikan. Araw mga kababayan, kang nabasa ko ini, sabi ko, garuralansihan. Aram nindo, ang siksikan, ang day pag-observe ning physical distancing and health protocols, day man tabi nagpuon sa May 9. Pag day pa nga ni nagpuon sa campaign period, kang nag-alert level 1 ang NCR in maging digdi sa tuya, nagpuon na sa mga campaign sortie kan sa tuyang mga kandidato. And ngunyan, sasabihon ta, na sa laog yaning sabi ni ang incubation period ngaya 5 to 7 days. So garo baga partner na garo baga biya kondisyon ng isip ning tawo dahil ta kang May 9 nagkaigwa ning matinding siksikan, laom man yun na May 9 di ibig sabihin 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 After 7 so days. posibleng magkaigwa ning siring na paglangkaw. Nga ta din hindi inipigyam-yam na ang siksikan di man nagpuon sa May 9. Iyan ang dakulang argumento. Yes, January pa lang igual. Correct. So ini ano ba ini biya kondisyon ng kaisipan kasto mga kababayan? Ang problemahon ngunyan siguro mga kababayan, papaano kumbensihon so mga kababayan na wara pa ning bakuna because ang paniniwala kan iba na igwa pa yata ning mga bakunang paabot. Yalo yung mga sa boosters partner na in-order biniyada na kan sa tuyang nasyon. O kaya masasay nagagamit. Pag dayan magamit, pierde. Pero dapat totoo lang, yung makatotohanan lang kasi dayan man nagpuon sa May 9 ang siriksikan. Nagpuon ang siriksikan January pa lang, adumana. Oo. Talagang dayan na nag-observe ng health protocols mga kababayan. Kasi ang sarong lugar o ang sarong probinsya, basta nag-alert level 1 na, ang mga tao expected na ninda, anticipated na ninda na day na ning nagpo-positibo sa coronavirus, kaya pigtatawan na bagasinda ning kalayaan, kaya malaya naman sinda. So January pa lang, dati nang malaya Buda partner, saro pa dyan, kadaklan kaya nabakunahan na. Kung igwa man dyan nakakamati ng mga kulog ng payo, pag kalintura, kayang-kaya, easy partner because they are vaccinated na partner. Na day naman talaga maabot naman sa severe situation. Yes, yan po mga kababayan, kaya ni ang purpose yung magbakuna kita, tanganing ma-counter kung ikaso man madapuan kita. Yes. And saro pa kaini, ining mga bados, mga nagbados na nabakunahan na, ining sa indang aki, sa laogan sa indang womb, vaccinated naman ang partner, AstraZeneca. Kung digdi sa Catanduanes, I don't know sa ibang bados kung ano ang pigturok sa indang vaccine. Pero if I am not mistaken, AstraZeneca ang pigtuturok sa bados, nganing bakunado naman so sa indang aki sa laog ning tulak pagluwas. Ayo. Sige, safe naman talaga. Ayan, sige mga kababayan, bad sa aga makakuha kita ng linya sa DOH kaulayon ta hagadan taning paliwanag. Katakod kan mga nabasa ta nga kuyan balita ahli po sa nasyonal and related man duman sa binanggit ni partner na ano yun partner, tomato flu. Ayun, hapoton ta ang sa tuyang mga expert, ang sa tuyang mga kababayan na pagriparo, pagkomento sa naman kan sa tuyang mga naobserbaran, pero dito man pinagsasabi na perpekto ang sa tuyang obserbasyon, pero sa mga obserbasyon adyaon ta nakukuha ang tamang timpla. Yes, masiram na. Ayun. Hindi gwa pa, saro ini ang pag